Vuê o fevelìn di DJ Tubet, il rapper freestyler furlan che al à savût amalgamâ cun grande origjinalitât la culture hip hop cun altris gjenars musicâi, tant che il dub, il reggae, la world, slargjant i siei confins bande il funky jazz e la musiche furlane, che al è un dai principâi inovadôrs, al celebre 20 agns di ativitât artistiche. Autôr di cjançons multilengâls, al è stât ancje l'ambassadôr dal Friûl e de lenghe furlane in Frisie a Leeuwarden, capitâl europeane de culture 2018. E al sarà propit lui, DJ Tubet, a contânus su Radio Raion cheste esperience, ma massime par come che o rivarìn a fâ tal spazi di cheste trasmission i siei 20 agns di ativitât musicâl. Un salût a dutis lis scoltadoris e i scoltadôrs di Erika Adami, tai studis di Udin par Vuê o fevelìn di, la trasmission par cure di Claudia Brugnetta, che o podês scoltâ ancje in streaming e in podcast ae direzion www.fvg.rai.it. E benvignût a DJ Tubet. Graciis, graciis. In realtât no sai se o ai di clamâti DJ Tubet o Mauro. Cemût preferissistu jessi clamât? Di solit mi clamin ducj DJ Tubet, escluse mê mari. Che ti clame Mauro. Sì, sì. E che e à duncje cheste uniche... Cheste podestât, chest podê. Alore, cemût ise nassude, DJ Tubet, lassìn a le mame le podestât, alore, le tô passion pe musiche? Beh, e je començade, le vevi simpri tal animo, però vignint fûr di famee di contadins, dulà che si scoltave Gianni Morandi e Beatles come unichis dôs cassetinis in machine, no jere cussì ce culture. E cuant che o domandavi: "Cjolêmi une batarie che o ai voie di provâ a bati." "Ah no, che tu le fracassis come ducj i zûcs che ti vin cjolts." No vevin tante fiducie in chest. Alore un pôc cussì par ribelion, un pôc par istinto, e mancjavin un pôc seconts parcè che suni la campanele agrarie, lis superiôrs che o ai fat, e mi è vignût di fâlu cun cualchi rime. E un gno amigo, che al jere un pôc fûr cul cjâf, mi à dit: "Ma tu saressis portât par fâ il rapper, prove, no? Tache." E cussì o ai tacât. Tu âs tacât e tu âs fat tantis esperiencis, incontrant ancje tantis personis e stant dentri tai grups. Sì, stant dentri in tantis realtâts e ancje colaborant praticamentri cun ducj che a son ca. In realtât o ai fat une esperience tipo il pianista sul oceano, cioè mi soi isolât tal Friûl, sâstu come chel biel libri che al à dât origjin a un film, dulà che il pianista nol à mai coragjo di saltâ fûr de nâf e i tocje vignî a sfidâ chei altris, tocje rivâ su la nâf, ma lui nol smontarà mai. Eco, un paralelismo simil a la mê esperience, tal sens che o fâs une vore di fature a lâ vie di ca. O vuei tant ben a chest puest che mi pâr che al è dut pussebil stant achì, in realtât nol è propit dut pussebil, però jo o fâs finte che ca al sedi il mont, no? Che ca al sedi l'Afriche, la Gjamaiche, che al sedi New York, che al sedi dut chi. E di fat tu, te ultime part, se no altre, de tô ativitât musicâl artistiche, tu ti stâs propit puartant su chisti, tu ti sês za puartât sul fâ cjançons multilengâls, che incrosin lenghis e culturis diferentis. Sì, o crôt che sedi la robe plui juste, parcè che in chê maniere li tu rivis a dâi une vore di valôr a la tô lenghe, a la tô culture, e soredut tu scugnis rifleti, parcè che par cjatâ une mediazion bisugne intendisi sul argoment, e cuindi ancje il stes argoment, la stesse esperience, la stesse vision di vite in altris culturis, e je une altre robe. Cuindi al è un motîf ancje di studi, di vierzidure mentâl, eco. Ah, tu no tu vâs viers il mont, ma il mont al ven ca di te. Sì, jo o crôt che lâ ator e sedi une folie umane che no à nissun sens, parcè che lant vie o ai pôre che mi mancji la bernadie e il cornap, o ai pôre che ognun che al va vie dopo un mesot al tache a patî masse. E duncje, stant al propri puest, ma viarts al mont e sburtant cu la passion, si pò fâ lo stes dut, claramenti. No si varà i numars che si à a New York, no si à lis cjasis discografichis o ce che al è pussebil in grancj puescj, però no tu âs ce patî di bant, eco. Sì, parcè che cuant che un al fevele di un rapper freestyler, almancul pe mê percezion, mi vegnin tal cjâf ambients urbans, citâts, tecnologjiis, social media, no? Visto che cumò il mont al va in chê direzion. Tu, in efiets, tu stâs, si fevelave di isolament, intun paisot a Nimis, isolât efetivamentri dal rest. Sì, sì. Tant che cuant che ti si cîr al telefono, o vin di fâ, no, i salts mortâi, parcè che come che al è sucedût l'ultime volte, tu vevis di metiti tal prât e spostâti par sintîsi adiriture. Esat, esat. Sì, o soi propit a stâ a la fin di une vie, dopo al è un reul e i boscs, cuindi nol è pussebil lâ oltre la mê cjase. La strade del mont al finìs li. E je une condizion strane, parcè che ti dà une vore di intimitât, in passât ancje cualchi displasê, e chest carburo ca al è un carburo artistic, parcè che ti ti scugne fâ movi di cualchi bande, a grampâ, a cirî. Dopo il fat di no podê vivi ce che a vivin i rapper che tu âs simpri volût ben e ti fâs propit mangjâ il teren, no? E ti fâs cirî di capî il Friûl, ce àl a ce fâ cun chest mont? Nuie, in realtât, zero. Al è l'opost, e je une altre robe. E cuindi tu vâs ancje plui a aprofondî il Friûl, par scontro, par displasê, par grinte, no sai, par dut un insiemi di emozions si va a indagâ plui su la furlanitât, in chê maniere lì che crodint di studiâ nome il Friûl, eco. Cuâl isal il Friûl che ti plâs e che ti plâs puartâ fûr des tôs cjançons, dai toi lavôrs? Ma un Friûl profont e no scontât, e un Friûl che al è ancjemò misteriôs, cioè il Friûl tradizionâl che ancjemò par nô furlans al è une robe di capî. Cuindi, rivant a fâ cognossi plui pussibil il nestri teritori, come in chel câs a Leeuwarden, rivant a fâ viodi videos ancje di trop biel che al è il puest, e si viôt trope maravee che e je al esterno e trop che o sin un tichinin stupits a no rivâ mai in plen a vê coragjo di valorizâ e fâ rivâ camions di int che a viodi ducj i nestris sîts UNESCO, ecetare, ecetare. Par dopo no tocjâ l'argoment de musiche, che al è un argoment, disìn, super cun zero stime totâl a partî dai artiscj, no? Dopo fevelarìn di cheste, però sintìn un dai toi tocs, tu nus fasis scoltâ ce in chest moment? Us fâs scoltâ une colaborazion cun un nigerian, cuindi lui al dopre za trê lenghis lui te strofe, jo praticamentri dôs, si clame Work Hard, che al vûl dî lavorâ tant, lavorâ mat, ma lavorâ mat in ce maniere? Sicome secont me la femine al è il motôr dal fâti lavorâ in une maniere inconsce che nancje no tu ti rindis cont, alore nô o den di mat par puartâ a cjase un pan par cheste famee che ancjemò no je concrete, però al è come un istinto, no? Cuindi indagâ sul rapuart di copie ironizant il fat che o lavorìn par la femine che nus fâs impazî. Ma mancul mâl che a son chestis feminis. Esat. Scoltìn. Talk, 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 make I know wetin dey sup. 'Cause wetin me I dey just to solve all your problem. I left all the way from Enugu, na downtown to Europe, just to make sure everything about you pretty on top. Hey. Beautiful girl, what's up, son? Can be sad. Then mo test, can you want your your man? Okay, my son, two thing one now, now just your thing. If you come close with a nigga, nigga, how about your leg? In the back, in the back, in the now, can you want you give my pull up, pull up? I'm on if you not trying to do my time, one go jungle, jungle. It's only one night, swear to God, my guys in the bunker, bunker. There's any, there's any now, it's not just in the lingo. Oh, God, for the woman make me crazy. Beautiful her. I, oh, God, for the woman make me crazy. I can do, I can do. Oh, God, for the woman make me crazy. Beautiful her. I, oh, God, for the woman make me crazy. I can do. Dut ce che tu fâs, tu fâs par te, ma lavora come un çuc. Ancje se il timp plui no 'nd è, di gnot si duar pôc. Cheste vite ne creve che ti creve lis gjambis, ma mi rive simpri cant che devente me cloti a cjalâ. Lavôr come un cosan cun cûr d'artist, mandâ di gjande, andâ a furlan da cisti, te ogni cjante ben fûr d'arman. Anìn a fâ cuatri pas par chestis duas lis gjambis. Tipo andâ a cu fâ fermâ cu lis mês zambis. E ore di dispiticâsi, dai voi di drindulâ prime che un altri ve a nassi. L'amôr nol è bolat che mi dà alc fervent, par front a me fadie il fiu amat dal timp. Oh, God, for the woman make me crazy. O sês in scolte di Vuê o fevelìn di, tai studis Rai di Udin Erika Adami, che us fevele, e DJ Tubet. Cheste cjançon e nas di une colaborazion cuntun artist nigerian. Cemût ise nassude chest incuintri, ma ancje chei altris che tu fasis cun chescj artiscj, che dopo tu finissis par colaborâ? Alore, in chest câs ca al è cualchi artist che al è present sul nestri teritori, par motîfs di profugance e dopo di instalazion lavorative in Friûl, difati chel siôr che al è un cogo, al sta studiant, lavorant a Glemone, in chel ambit li. E duncje o ai savût che al saveve cjantâ e che in Nigerie al veve fat cualchi canzon, e alore o ven rivât a dâgji cheste idee ca, visto che lui al è lât vie de Nigerie, prometentji a la sô femine là che ca al varès rivât a risolvi i problemis, chest al è un pôc il significât di ce che al dîs tes sôs trê lenghis. E cuindi o ai vût mût di rasonâ su chel tema che o tignivi une vore, visto che o eri coinvolt in chest cambiament emotîf, o ai cirût di indagâ e di fâ une strofe dulà che e je cualchi paraule antighe di furlan, no? Tipo erbolat, che no si dopre tant, che al è mago, dutis chês paraulis cussì un pôc inusuâls, di maniere di continuâ a dâi valôr a ce che al è platât. La musiche furlane no je mai stade un limit, o âtu mai, il fat di fâ musiche par furlan, isal mai stât un limit par te, lu âtu mai vivût in cheste maniere? Par me emotivamentri no, però in realtât al è, no si pò fâ finte di no, parcè che la lenghe e je sì un puent, ma tantissimis voltis e je une bariere, no? Duncje, pai ignorants monolengai, chei che no àn la dople lenghe o un dialet o la fortune dai africans di vê cuatri cinc lenghis, a la fin no rivin a capî fisicamentri, emotivamentri chest mont e disin: "Ma parcè fâ dute une lenghe che ti limite i ascolti?" In realtât e je un pôc ancje vere, ma purtrop pe ignorance dal esterno, plui che pal fat che e je une lenghe che no si capìs. Parcè che metìnle ancje cun altris lenghis che no si capissin, o sin intun tereno neutrâl, cioè lenghis scognossudis e che no si capissin comunque. Duncje, da isal il probleme. Che no si capissin, ma che àn chest fascin. Esatamentri, esatamentri. E cuâl isal stât l'incuintri plui impuartant par te che ti à segnât ancje artistichementri? A son stâts tantissims i incuintris. Ste ultime part plui reggae, l'incuintri plui professionâl al è stât chel cui Africa Unite, cun dut chel mont li, cul mont dal Sunsplash, e dut ce che al è il professionismo, disìn, di ditis di alt livel. Cuindi viodi come che al funzione un palco cun ducj i acessoris professionâi, chel al è stât biel. Ma ancje localmentri, ducj i artiscj jazz, ad esempli, a àn un livel assurdo e une concezion musicâl personâl al interno dal jazz talian e cualchi volte mondiâl. Cuindi il Friûl al è une tiare di scuviarzi sot ducj i aspiets. Plui tu le cognossis e plui tu ti maraveis dal fat che meretaressin trasmissions interis, un singul aspiet magari di un artist o dal teritori o de culture, o vin un patrimoni inestimabil che nol covente lâ in Eget a viodi piramidi, ma al è di vignî ca a capî. Al è tantissim. Une cerce di chest patrimoni che tu disis le àn vude i visitadôrs o duncje chei che a son stâts a Leeuwarden, capitâl europeane de culture 2018 in Frisie, li che e je stade une setemane propit dedicade a le lenghe, a le culture furlane. Tu tu sês stât l'ambassadôr dal furlan e dal Friûl. Cemût ise lade cheste esperience? Ce percezion e ancje ce tu ti sês puartât a cjase di chestis zornadis? Un pôc come che o vevi dit su la Patrie dal Friûl, disìn, i frisons a son plui indevant su aspiets linguistics, sul fat di vê canâi, disìn, radio, televisîfs autonomos in lenghe lôr, e son tantis robis dulà che nô o podaressin nome che imparâ. Sul fat di ce che nô furlans o vin puartât là, che e je une robe impuartante, beh, intant graciis al ARLeF comunque la mostre che menin vie cui roll-up e je une robe incredibilmentri biele dal pont di viste grafic e ancje biele vaste, parcè che no tabaie nome de lenghe, ma ancje de storie dal teritori, de culture, dal turisim, de gjeografie, cuindi un si fâs l'idee che al è biel vignî ca, no? E dopo ancje jo o ai mostrât un pôc di videos dal turismo, cioè il fascino par une tiare che no à montagnis, di viodi montagnis, mâr, lagunis, par lôr al è incredibil. E o ai resonât, parcè no si fasial di continuo un lavôr dal gjenar ancje tai aeropuarts, di molâ a pleton i videos, no? Parcè che tornant indaûr, ad esempli, passant pe Gjermanie, o ai capît che tu une ore tu rivis e alc a Vignesie, altris dôs oris tu rivis a Udin, no? E je la stesse robe che rivâ ad Amsterdam e dopo lâ a Leeuwarden. Alore o vin nome ce imparâ, parcè che bastarès bombardâ un tic i aeropuarts e cirî di dî: vait a Vignesie a viodi che al è biel, ma vignît ancje a Grado, Triest, no? Magari cun un biel servizi integrât di traspuarts, di mût che un al vedi un planning biel organic, di capî, o ai mieze zornade, o viôt chel, o ai une, o viôt chel, o ai dôs, trê, o fâs trê, cuatri tapis, no? Disìn che di peculiaritâts naturâls, artistichis, linguistichis, chest teritori nol mancje. E saressin di jessi pardabon puartadis ae cognossince di ducj, cince magari passâ l'imagjine che e je plui frecuente di Udin o dal Friûl come nîr dongje Venice, no? Dongje Vignesie. No sin chest, no sin l'entroterra di cualchidun, ma o vin une personalitât e une identitât che e à di jessi evidentementri pandude. Tal cors de tô cariere tu âs fat une desine di discs e une trentine di cjançons che stan fûr chescj lavôrs. Nus fâstu scoltâ ancjemò un altri toc, cumò? Sì, alore cumò o nin in Gjamaiche cun un gjamaican che al vîf là, cuindi cumò il scambio al è verementri 9000 chilometris di distance, e o scoltìn cheste cjançon, Gyal Wine, che tabaie dî cemût che a balin in maniere sexy in Gjamaiche, sot la lenghe furlane e la lenghe gjamaicane. Mi plasin lis feminis che balin, balin, che si movin il cûl, che si scjalin, scjalin, che si donin di oms, che si danin, danin, ma nissun je dant cussì, tal prin, tal prin, sexy, elegantis, tipo une boutique, ti mostrin lis mudantis, plens un tic, e lôr cûl al va par aiar cuant che al vibre sul beat, cheste danse e je la vite che ti clame sul beat. Girl, me want you fi bubble and cause trouble. Make every man a look till yuh dazzle. To how you sexy and look puzzle. Make man a fling out money in a gravel. Me love how you wind up behind and twerk it up. Bumper well heavy, you shake all the earth it up. Baby, you wine and flip all your skirt it up. Tell you say make all we sing thing just get up. Girl, me want you fi wine, move your waistline. Italian girl, I tick to the time. Jamaican girl, I groove the bassline. All over the world, me want see girl wine. Girl, me want you fi wine, move your waistline. Italian girl, I tick to the time. Jamaican girl, I groove the bassline. All over the world, me want see girl wine. Girl, I wine up my body. Hey, you going shorty. American girl, them want me. Guyanese girl, them a call me. Italian girl, them a back it up. Love Jamaican girl, all when them black enough. Girl, them a wine, tick tock it up. Bumper it up, broad black traffic up. O sês in scolte di Vuê o fevelìn di, tai studis Rai di Udin Erika Adami e DJ Tubet. Une cariere no si misure cui premis, al è evident, però tu tu 'nd âs cjapât plui di cualchidun, sì, sì, une biele sodisfazion. Sì, sì. No si pò lamentâsi di ce che al è stât l'acoglience istituzionâl dal Friûl. Magari si pò lamentâsi dal caratar dai furlans, che in realtât no si pò nancje lamentâsi, tal sens che al sarès di fâ un marketing inverso, dal tipo promuovi il fat che il furlan al à chest caratar un tec diors, no? Come une altre peculiaritât biele di vignî a discuvierzi, invezit che magari nô stes furlans si rabien cul fat che i furlans no capissin il biel dal Friûl. No, i furlans a son furlans e bisugne fâju cognossi te lôr maniere di intendi la vite intime, ancje un pôc sierade, un tec corse che al è biel a la fin. Cuant che si confrontisi cun altris culturis che son dut une alegrie, dut un casin, si viôt il contrast e si capìs che al è positivamenti biel sei furlans, un tec intimos, che no olsin, che àn chê umiltât, chel rispiet, chel vêl di spiritualitât fra ancje une blesteme che altre che cor vie simpri, no? Dut chest globo, chest nucleo ca, secont me al è bielissim. Alore, tu tu sês, lu vin dit ancje in viertadure, un freestyler, tu improvisis rimis. Se jo ti dîs chestis paraulis, cioè vuê o fevelìn di, tu ce rivitu a tirâ fûr? Ok. Vuê o fevelìn di, ogni tipo di argoment che al è di scuvierzi achì, se tu stâs un pôc atent, cun ogni ascoltatôr che al met il cûr e il so batiment in sincronie cun ce che o stin trasmitint, pe sede de Rai che e robe un tec de nazionalitât, un tec di culture furlane, cussì che no tabaie di passât. Mi ingropi cu lis paraulis parcè che o voi massê indevant, al è il futûr che al reste simpri plui presint in ogni istant. Vuê o fevelìn di, ce che tu âs voie di scoltâ, ce che no tu âs voie di discuvierzi, ma al è biel za ca. Vuê o fevelìn di, ce che al vâl la pene di tabaiâ. Vuê o fevelìn di, parcè che o sin ca. Par rivâ a chest risultât, parcè che semee, no, facil, ma facil nol è. Trop ti alenistu par rivâ a cheste facilitât ancje di espression? Ma in passât mi soi alenât di plui di cumò. Cumò al è un ategjament, al è come tabaiâ une altre lenghe, eco. Benon, alore o vin vût il plasê di sintî ancje cheste improvisazion e cumò si saludìn scoltant in sotfont un altri dai toi tocs che si clame La Furlana, in struc, di ce si trate? La furlana al è un ritmo antichissim che al è stât une vore doprât a l'epoche di Re Luigi, parcè che di ca al è partît ator pal mont, e cuindi esistin tantis versions ancje te musiche classiche, in Mozart, in altris compositôrs. E ca jo o ai metût une partidure che tire un tec sul valzer, in comunion cun un ritmo sciamanic cuban, che si clame il bembe shango, parcè che entrambi chei ritmos ca, chel furlan e chel cuban, secont me, velocizâts simpri di plui, come che lis vilotis si fasevin une volte, e restin simpri biei. Son come dai poliritmos che man man che van sù di velocitât no piardin mai la lôr celule magjiche. Disìn che l'isolament che fevelavin al inizi al prodûs buinis robis, alore. Grazie a DJ Tubet par jessi stât cun nô, un salût di Erika Adami, dutun cun Andrea Marmaia e part tecniche, Vuê o fevelìn di al torne doman, mandi a ducj.